Tarbong selebrasyon kan Daragang Magayon Festival nagpuuna. Mga kaabang-abang na aktibidad ipiglinyada. Aramon kung ano mga ini sa pagpapatron ni Jose Carretero. That this festival celebrates Albay's iconic Mayon volcano. Sa banal na misa, nagpuon ang kaugmahan kan Daragang Magayon Festival sa Albay. Daragang Magayon, let's party all night. Daragang Magayon, till the morning light. Matapos kay ni isinunod na ang Magayon Cheers kung sa inipig-anunsyo ni Gobernador Joey Salceda ang formal na pagbubukas kan sarong bulan na selebrasyon kan Daragang Magayon Festival. Hali sa Magayon Festival, magiging Daragang Magayon Festival na anapod sa sarong bulan na kaugmahan sa Albay. Ay, napakahalaga nun kasi dati Magayon, adjective yun. Ang sineselebrate namin, ang Albay ay Mayon. Ang Mayon, Daragang Mayon. So sineselebrate namin, Daragang Magayon. Kasi siya si Mayon, ang Mayon ay Albay. Malakamping sorti man ang pagbubukas kan festival huli sa presensya kan mga senatoriable. Matapos ang Magayon Cheers, sunod na binukasan ang trade fair tampo kan man iba-ibang produkto kan Bicol. Ipigbida man kan Department of Tourism ang pasyaran sa Bicol. Laoman sigun sa gobyerno probinsyal ang mga makulor na aktibidad siring kan parada kan mga higantes na nasa ikaduhang taon ng unyan. Ang Daragang Magayon Festival paagi sigun kay Salceda para makuha ang 1 million foreign tourist arrivals sa Albay kada taon. Kailangan magtulungan para sa 1 million tourists in 4 years. So dapat dumoble ako ng this year, dumoble next year, dumoble next year. So every year dapat dumoble ang tourist arrival. Ugma man ang Department of Tourism sa Magayon na promosyon kan Albay sa turismo, siring na sanakan kan bibilog basta ng Kalmasor Tourism Alliance. Sinasabi yan sa aming NTDP and faster like a speeding bullet si Governor Salceda, right away pinorm niya to the RDC. May concert man si Daniel Padilla at siya nabanggi, asin piglala o man na mapapano ang Albay Astrodome. Puno nga nitong batang to yung Araneta mag-isa, napuno yung MOA rin na mag-isa. Ewan ko anong gagawin ng DJ na to sa Astrodome. Para iwas sa stampede, mabugtak nin monitor kan concert sa luwasan kan Astrodome. Jose Carretero, Patrol kan Pilipino.